สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chawˇ g'a caˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ chiˇ ma ma taˇ caˇ mehˍ le. Caˇ maˇ jaˇ ve law k'o zuhꞈ e k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui law k'o neˉ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ yehˇ oˬ mehˍ. Hk'e k'o neˉ hui awˬ to le g'aˇ hteꞈ uiˍ k'ai la ve mehˍ. Le k'o shaˍ te k'o shaˍ uiˍ k'ai la ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le chi teˇ hkui. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˉ uˉ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ a ciˉ, sa taˇ a ciˉ feuˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ peuˬ teˇ puiˉ laˬ ve le teˇ hkui leh puiˉ geh heꞈ mehˍ Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw. 25 nyi taˍ leh 26 nyi le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'oꞈ e teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'oꞈ e nyiˇ chehˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e k'ai le. Gawˬ e k'ai mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e k'ai mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui lawˬ htaꞈ shaˍ. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ law k'o, huˍ cuˇ puˇ awˬ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ aꞈ ve ceˇ hk'e te leh nawˬ k'ai gaˇ ve naˉ hk'e te leh awˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ taˇ law k'oˆ ma. Le hk'e te leh awˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ g'aꞈ k'ai k'o e kawˆ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ k'ai haˆ le, chi beuꞈ feu kaˇ maˇ g'aꞈ k'ai jaw leh mvuhˇ hk'aw ceh g'aꞈ jaw leh hk'aw hk'oˆ maˇ g'aꞈ k'ai jaw leh le, kawˆ ve naˉ, kawˆ ve, kawˆ ve le. Mvuhˇ hk'aw tawˇ k'o g'aꞈ puiˉ a mehˍ, hk'aw hk'oˆ k'o maˇ g'aꞈ puiˉ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hkiˉ lehꞈ le, na nyi chehˇ ve le shu geh awˬ taˆ e dawˇ ve naˉ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o huˍ cuˇ puˇ awˬ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ aꞈ ve ceˇ le, bon yehˬ suhˉ te g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma haˍ ve le nuˇ hpawˇ law k'o ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˆ piˍ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ awˬ caˇ daꞈ chehˇ leh awˬ haꞈ maˇ g'a taˆ la ve naˉ. Taˆ la oˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ naꞈ uˉ haꞈ maˇ g'a te k'ai laˇ g'a ve naˉ le. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ mehˍ le chaw pawˆ pawˆ awˬ ve aꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ ve laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ nuˇ le, mehˍ suhˉ awˬ naˉ le, mehˍ taˉ mehˍ naˍ hkuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ yoˬ le nuˇ, huˍ cuˇ puˇ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ suhˉ ngaˇ nyi law k'o, le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ ngaˇ nyi htaˇ le hk'ai te cawˇ naˍ dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ g'aꞈ taˆ e k'o e hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ le kawˆ le. Shu geh awˬ g'a ca k'ai hehˉ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ chehˇ ve le. Nuˇ hpawˇ kaꞈ nyi ma haˍ jaˇ le. Yaˇ ehˉ htaˇ nuˇ hpawˇ laˬ ve htaꞈ pa taw naˉ nyi ma haˍ ve. Kaˇ g'aꞈ taˆ e k'o e maˇ g'aꞈ puiˉ le kawˆ ve naˉ. Hk'aw hk'oˆ maˇ g'aꞈ puiˉ k'oˆ ma, ngaˬ mvuhˇ hk'aw ceh g'aꞈ puiˉ k'oˆ ma, kaˇ g'aꞈ puiˉ leh awˬ hk'aw hk'oˆ maˇ g'aꞈ puiˉ. Shu k'o mvuhˇ hk'aw maˇ g'aꞈ puiˉ ve ceˇ, hk'aw hk'oˆ g'aꞈ puiˉ ve chaw law k'o naˉ le, mvuhˇ hk'aw kaˇ pehˍ jaˇ leh kawˆ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui k'o mvuhˇ hk'aw teˇ g'aꞈ toˇ leh mvuhˇ hk'aw k'o g'aꞈ puiˉ a le, hk'aw hk'oˆ k'o yaꞈ k'aw a k'awꞈ kawˆ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw a le. A shu teˇ g'aˇ k'ai kaꞈ le, nyi ma daꞈ k'o ngaˬ kaꞈ a tcuhˉ k'ai tcuh laˇ le. Yaꞈ k'aw le, kaꞈ a tcuhˉ g'a tcuhˉ k'ai tcuh laˇ le, nyi ma daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. K'ai ve law k'o naˉ le nawˬ hui kaꞈ k'ai gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi nyi shaˍ le. K'ai toˉ k'ai tehˬ tehˬ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ geh mehˆ k'o teˇ g'aˇ geh awˬ g'a caˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Nyi ma haˍ ve saˍ caˬ hkaˇ bon kanˉ maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon taˇ toˉ k'o yawˇ aꞈ suhˍ k'ai k'o le pa haˉ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ g'aꞈ puiˉ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ k'ai kaꞈ g'aꞈ puiˉ, mvuhˇ hk'aw e g'aꞈ puiˉ le ngaˬ teˇ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ k'ai k'o maˇ g'aꞈ puiˉ le, mvuhˇ hk'aw law k'o g'aꞈ puiˉ a. Mvuhˇ hk'aw kaˇ yuˇ e kuiˬ k'o k'awꞈ g'aꞈ puiˉ ve mehˍ le ngaˬ hui hk'e te mawˬ. Hk'aw hk'oˆ maˇ g'aꞈ puiˉ leh mvuhˇ hk'aw kaˇ yuˇ e ve k'awꞈ g'aꞈ puiˉ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Oˇ YouTube hpawˇ meh yaꞈ puiˉ a mehˍ vaiˇ jaˇ neˬ nyiˇ ha leh hiˉ chi hkawꞈ g'aˇ taˆ la awˬ lawn YouTube hpawˇ. A loˬ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ haꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ ca maˇ mawˬ ceˇ Facebook hpawˇ. A loˬ, YouTube hpawˇ toˉ k'o taˆ la maˇ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Nyiˇ ha hiˉ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn Facebook hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˉ. Teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le Facebook hpawˇ hk'aˬ lehˬ Facebook kaꞈ ca kaꞈ maˇ g'a heˆ law mehˍ. Facebook hpawˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ca shaˍ, ca shaˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ le a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ le. Shaˍ piˇ k'o e shaˍ maˇ, wow, ngaˇ ha leh hiˉ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ ve law le. Facebook Hai Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ, le, Hoꞈ chi pon awˬ bon yehˬ suhˉ chi aꞈ kawꞈ k'ai ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'ai ve law k'o ngaˬ kaꞈ a tcuhˉ jeˬ laˇ mehˍ le, kaˇ a tcuhˉ tcuh k'ai tcuh laˇ le, teˇ g'aˇ e ve teˇ g'aˇ e ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ k'ai gaˇ ve. Caˬ bon teˇ g'aˇ te laˬ law laiˉ pawˆ. Teˇ hkui caˬ bon caˬ haˉ ceˇ a shu lehˬ, laiˉ pawˆ te laˬ law ne ngaˬ geh. Hkawꞈ a g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law le, hkawꞈ a g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hoꞈ chi pon. Hello. Hello. Eˬ, hoꞈ chi pon taˇ bon yehˬ suhˉ chi aꞈ kawꞈ k'ai tuˬ te-a ve. Nawˬ hoꞈ chi pon ve le a? Aˬ, meh naˬ hk'oꞈ saˍ laꞈ caˬ bon laˇ. Eˬ, yuˬ taˆ la k'oˆ piˇ-a, yuˬ taˆ la k'oˆ piˇ-a. Eˬ, yuˬ taˆ la ceˇ k'oˆ piˇ-a. Eˬ, ngaˇ nyi htaˇ taˆ la tuˬ te-a ve yoˬ. Eˬ, awˬ bon jaˇ eˬ. Meh naˬ hk'oꞈ ve saˍ laꞈ caˬ bon ceˇ, awˬ bon jaˇ le, yuˬ taˆ la le, hk'a dehꞈ yuˬ taˆ la tuˬ yoˬ le, taˆ la k'o leh. Ok, hkawꞈ a g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. YouTube hpawˇ sehˆ ha leh 40 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ peu-eˬ tcuhˉ chehˇ piˇ-a, chehˇ piˇ-a te k'awꞈ leuˉ-e ve le, chaw paˉ awˬ k'awꞈ loꞈ la leh. โทรศัพท์ k'awꞈ te-a laˇ leh naˉ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Aˉ, nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te lawˬ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw dawˇ uˇ dawˇ te-a k'o le. Chaw paˉ dawˇ uˇ paˉ dawˇ pa k'o nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te lawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ a kaˇ le neˬ. Oˇ kaˇ lawˬ kaˇ lawˬ le. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ puiˉ k'o liꞈ bvuhꞈ-a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o le, awˬ bon te leh te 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te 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 le. Maˇ kaˇ ve law k'o nyi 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 le. Yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, sehˆ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le k'oˆ na cawˬ hehˉ-aw le. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw awˬ lawn k'o laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Suhˍ g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le Facebook hpawˇ kaꞈ. Ok le. Gaˬ la maˇ-oˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ ma na fuˍ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma, awˬ viˉ paˍ caˍ behꞈ le geh awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ nyi ma naˉ hk'am le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma na fuˍ caꞈ laˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi อำเภอแม่ อำเภอสาว hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. ได้ยินชัดเจน ceˇ le. Awˬ viˉ ma กัญญารัตน์ le, na na kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Yawˇ laˆ caˍ tawˆ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Niˉ cha kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. วันเพ็ญ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. พรสวรรค์ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Caˍ behˍ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ viˉ ma naˉ lawˇ kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. ธนสมบูรณ์ kaꞈ le, สันกำแพง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ ceuˬ ceuˬ ve sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon jaˇ. Naˍ bon shiˉ k'oˆ leh meh aiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ-oˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Laiˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve awˬ lawn sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ naw ma hawˉ lo teˇ kaꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'ai gaˬ peuˬ leh mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ laˇ k'o, meh aiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. สันทัด hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. เวลาใกล้หมดแล้ว เสียดายเวลา k'oˆ leh le, aˉ koꞈ geh awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Facebook Laˇ huˍ ma ceˇ, Facebook Laˇ huˍ ma kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Laˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hpawˇ ca ya hpawn kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Dawˬ shawˍ laˆ k'oˆ leh awˬ maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ suhˍ le. Awˬ viˉ paˍ caˍ htiˇ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Daꞈ daꞈ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ ca htiˇ kaꞈ le, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ feu laˇ ve, awˬ viˉ ma na hpeuꞈ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve, liˇ maiˉ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve, suꞈ htiˇ da kaꞈ le, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh YouTube hpawˇ kaꞈ nyi nyi shaˍ le, CCTT kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ, a liˇ cha kaꞈ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ yawˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, awˬ viˉ ma na tehˉ ca di geh awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le, caˬ haˉ caw laˇ kaꞈ haiˉ ceˇ mehˍ le haiˉ, Vivo Y11 kaꞈ le kaꞈ tuˉ piˇ laˇ ve, awˬ nawˉ niˆ kaꞈ le haiˉ te leh nyi ma suhˍ kaꞈ piˇ leh kaꞈ tuˉ kaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล จูเปาะ k'oˆ leh แชร์แล้วนะครับ คุณแม่ที่น่ารัก ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ dawˇ kaꞈ le, awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ le, hkawꞈ naˍ liꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ hui hk'e le maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hkui laˬ oˬ ceˇ le, ngaˬ piˇ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ, awˬ viˉ ma na tehˉ k'oˆ leh กำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. มาแล้วครับ ได้ยินชัด ภาพก็ชัดมากเลยนะครับ แม่ แชร์ก่อนนะครับ ceˇ ครับ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Le, awˬ hk'e le chaw YouTube hpawˇ ve naˉ comment taˆ laˇ taˍ ve awˬ ha 50 g'aˇ taˆ laˇ awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ leh Facebook hpawˇ naˉ chi teˇ hkui 881 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, teˇ pawˆ leh taˍ yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ, a yiˇ te leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, neˉ hui awˬ to maˇ chehˇ sha leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, le neˉ hui naˬ chehˇ ve a naˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ta shu teˇ g'aˇ kaꞈ g'a ga hkanˍ pfuhˇ laˇ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 25 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ lehˬ, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa lehˬ, 30 nyi hk'a gaˬ cawˬ ve mehˍ. Le hk'e te leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa peu eˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, 2024 hk'awꞈ neˉ hui yehˇ laˬ peuˬ ve le teˇ hkuˇ hpaˇ awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkuˇ yehˇ k'ai peuˬ hk'e k'o, teˇ hkuˇ leuˉ a sheˍ naˉ, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 12 ha pa cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hkawꞈ ha pa peuˬ a laˇ k'o lehˬ, teˇ hkuˇ yehˇ peuˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ hk'e k'o, peuˬ laˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, le ngaˬ hui k'oꞈ e leh k'awꞈ gu pa maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ leuˉ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ bon te leh le กดถูกใจ กดติดตาม le g'a ga te laˇ sheˍ le. Co luˬ k'awꞈ ehˉ teˇ hk'e hiˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ le, teˇ haˉ le le kaꞈ mawˬ chehˇ a ve chaw law k'o, taˇ k'awꞈ nyiˇ a mehˍ, nyiˇ a k'o k'awꞈ tawˆ e ve le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ keu taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, ไลฟ์สด te ve kaꞈ nawˬ hui geh awˬ maˇ tawˆ la ve chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, กดติดตาม le, กดถูกใจ le, Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga te laˇ sheˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ co luˬ k'awꞈ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ คลิปวิดีโอ te taˆ ve yoˬ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, วีซ่า E8 k'oˆ ve naˉ le, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ naˉ le, ngaˇ ha pa hk'e Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a leh le, kanˉ ga caˇ g'a ve k'oˆ ve โครงการ le วีซ่า E8 chi peuˬ laˇ htaˇ รับสมัคร ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui รับสมัคร ve lehˬ le, การประมง hpawˇ ceˇ le, laˇ tsuhˇ g'awˬ ve สาหร่าย hu ve hpawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ponˬ ve yoˬ le. รับสมัคร ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ awˬ lawn k'o chaw 37 g'aˇ ceh teˇ heuˆ ve ceˇ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ le, caˉ daꞈ loꞈ la ve chaw ca loꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ biˇ oˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ na laˇ ve le. Hk'e k'o, yawˇ hui รับสมัคร ve kaꞈ nyiˇ nyi ceh tiˉ hpaw leh รับสมัคร ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ naˉ le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a ve sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ bon te leh hk'a dehꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ คลิป teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, ไลฟ์สด teˇ hpaˍ te a laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ kaꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haꞈ vaiˇ vaiˇ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon le g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ ve laˇ taˍ ve sa taˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ hk'a caweh cawˬ maˇ ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Maˇ oˬ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn tiˉ yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ maˇ yuˬ laˇ le. Awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ taˍ ve laiˉ law yoˬ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ meuˆ loꞈ la ve ceˇ. Meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh, chi teˇ hkui kaꞈ le laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ 80% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% beh hoˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ lawn k'o le yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha hk'a dehꞈ maˇ lehˬ mawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve law le. Aˬ meh teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh hto maˍ laˇ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 80% ceˇ. Hk'e te leh le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 80% beh hoˆ taˍ ve ceˇ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'awꞈ te aˉ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 70% ceˇ mehˍ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ sheh htaˇ กรุงเทพ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ feu laˇ ve lehˬ, le chi teˇ hkui กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ heh jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ Sawˉ moˍ eˍ Wai k'oˆ leh le, chi teˇ hkui kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ tcuhˉ cehˬ ve sha taˇ feu taˇ laˇ ve kaꞈ, 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ le, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e te leh le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ peuˬ a ve le naˍ le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sha taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ le, yaꞈ nyi 25 nyi hkawꞈ ha pa, Juˬ ha pa te leh, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve lehˬ le, yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi le, hkawꞈ ha pa Juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve chi kaꞈ teˇ yanˇ leh le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ lo te meuˆ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh le, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Hk'e te aˉ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo taˆ la taˍ ve mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, ma mvuhˇ miˬ paˉ k'awꞈ meuˆ huiˍ e tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˇ paˆ ve chaw paˆ meuˆ laˇ k'o, chaw paˆ ve kaꞈ nuˇ paˆ k'awꞈ meuˆ huiˍ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ le, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ taˆ la taˍ ve mvuhˇ yeˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. 25 nyi taˍ leh 27 nyi hkawꞈ ha pa Juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% te leh 80% hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ peuˬ aˉ k'o, mvuhˇ haw hk'aˇ chi nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ hawˉ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ k'awꞈ gu hehˇ leh faꞈ taˍ mehˍ. K'awꞈ te aˉ leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. 25 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'o, 28 nyi le ha pa peuˬ leh ha pa suhˉ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve law. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve naˉ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. อำเภอดอยหล่อ le อำเภอแม่แจ่ม teˇ taw hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve aˬ laˬ hk'e 3 ชั่วโมง laˬ ve ceˇ, laˬ kaꞈ laˬ hehˇ jaˇ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ 3 ชั่วโมง hk'e laˬ laˇ leh le อำเภอดอยหล่อ le อำเภอดอยหล่อ le อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teuˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ laiˉ g'aˇ law k'o le maˇ g'a zuhꞈ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ nehˆ k'o luˬ ve la ve htaꞈ pa taw mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a tsuhˇ hpaw ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ อำเภอดอยหล่อ le อำเภอแม่แจ่ม le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ kaꞈ teuˇ ve ceˇ. Le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ le gu hehˇ aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ kaꞈ le co ดอยสุเทพ leh ดอยปุย hpawˇ taˆ e ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hk'e te leh le kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ oˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˍ e leh aˬ miˍ ไฟฟ้า caˆ teˇ hpaˍ teꞈ hui ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ suh leh yaꞈ k'aw laiˉ caˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ ve hk'a cawˇ e haꞈ ve ceˇ. Le suhˆ cehˬ paˍ keu ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่อุทยาน teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ le kaˇ yaꞈ k'aw hk'aw paˍ keu a ve a le g'a ga tawˆ baˬ g'a ga yuˬ baˬ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve law le mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ le paw hpaw k'oˆ ve awˬ moˍ kaꞈ, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve อำเภอจอมทอง ceˇ mehˍ le อำเภอแม่แจ่ม อำเภอกัลยาณิวัฒนา chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ luꞈ la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ faꞈ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ fuiˍ laˇ chehˇ law le awˬ viˉ maˬ naˍ sawˉ k'o lehˬ mehˍ taiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ hkui kaꞈ laˬ hehnˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ mehˍ le yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ teu e ve le ngaˬ hui kaꞈ aˉ hk'awꞈ meuˇ a kaꞈ maˇ gaˬ la le hk'e te leh, aˉ hk'awꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw awˬ meuꞈ ve le yaˇ kaꞈ le hk'e te leh yaꞈ k'aw ceh awˬ nehˆ lehꞈ aˉ ve le awˬ nehˆ geh awˬ chiˇ awˬ hu a ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehꞈ aˉ ve le kaꞈ yaꞈ k'aw ceh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ meuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ hkaˇ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve lehˬ อำเภอแม่ริม อำเภอหางดง อำเภอเมือง ceˇ le hk'e te leh อำเภอสันทราย kaꞈ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve mehˍ tehˉ awˬ kaꞈ ceˇ laˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o สันทราย paˍ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ le laˬ jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ mehˍ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh, a yehˇ a yehˇ g'aꞈ kaꞈ aˉ hk'aw gaˬ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ teˇ hpaˍ hpfuhˆ baˬ e la ve le kaˇ liˆ gui la ve naˉ le hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui le sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ 36 awˬ leuˉ maˇ k'ai ve teˇ moˍ chaw le, 36 awˬ leuˉ maˇ k'ai heꞈ ve teˇ moˍ chaw le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ 50 awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ le ha lehˬ dawˇ sha ve naˉ, a shaꞈ 36 hawˇ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ tehˆ iˍ daꞈ ve 143 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le a shaꞈ 36 hawˇ ve teˇ moˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve naˍ baꞈ naˉ le 50 awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ mehˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le a shaꞈ 36 hawˇ ve teˇ moˍ naˉ le ha lehˬ dawˇ sha ve naˍ baꞈ 50 awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve 137 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a vuiˬ caˇ g'a vuiˬ dawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le mawˇ yehˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˆ ve kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 3 awˬ hk'aw lo chehˇ a law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ jaˇ ve naˉ le a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 1 Singapore mvuhˇmiˬ ceˇ le naˍ baꞈ 1 Singapore mvuhˇmiˬ ceˇ. Naˍ baꞈ 2 law k'o le Kambucha mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le กรุงพนมเปญ ceˇ le Kambucha mvuhˇmiˬ yoˬ le naˍ baꞈ 3 ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˉ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ 3 chehˇ a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ jaˇ ve naˍ baꞈ 1 lehˬ le Singapore mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Singapore mvuhˇmiˬ lehˬ le daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˇ g'uiˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ ca hpiꞈ baˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Le daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ le Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ Chi teˇ tcuhˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˍ nyuˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a ve 150 laˬ suhˍ ceˇ. 150 suhˍ maˇ heˆ mehˍ le, 150 laˬ suhˍ ceˇ mehˍ le. Yaˇ maˆ suhˍ awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ shawˍ a laˇ k'o le, 24,000 laˬ ceˇ, 24,000 laˬ hpfuhˇ ceˇ. Le hk'e k'o, peuˬ laˉ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ maˆ suhˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la maˇ ve naˉ awˇ pfuhˇ hk'e le miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la maˇ law ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve taˍ nyuˬ taˍ haˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaˇ maˆ suhˍ le nuˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ law k'o teˇ suhˍ ve kaꞈ 5 baꞈ 10 baꞈ ceˇ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ kaˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ g'a ve kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 150 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ awˇ pfuhˇ hk'e le awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi 25 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ maˆ suhˍ 1 laˬ hkawꞈ sehˉ suhˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Miˉ chaw taˉ poˆ le 16 maˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ maˆ suhˍ keu a law ceˇ. Nuˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le กองกำลังผังเมือง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve taˍ nyuˬ ปปส. ภาค 5 teˇ hpaˍ naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo chaw taˉ poˆ pfuhˇ leh hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ la chehˇ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma nuˇ le บ้านป่าคา le ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ taˉ poˆ pfuhˇ a ve ngaˇ hkawꞈ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh awˬ taˍ nyuˬ taˍ haˉ kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ leh g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ ve awˬ leuˉ law k'o hehˆ puiˉ hk'aw hpaw vaꞈ heˍ ve g'aꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Le hk'e te leh yawˇ hui taˉ poˆ toˉ k'o le pfuhˇ a ve 16 taˉ poˆ chaw le hk'a peu-eˬ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi ve chaw 1 laˬ hkawꞈ sehˉ suhˍ hk'e doˇ a law ceˇ. Le chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o 240 laˬ hpfuhˇ hk'e cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Nuˇ le ตำบลม่อนปิ่น le อำเภอฝาง hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ naˉ le yaꞈ nyi yuˬ g'a ve sa taˇ le hk'e te leh hehˆ puiˉ hk'aw naˆ tsuhˇ pfuhˇ laˬ chehˇ ve aꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yuˬ g'a ve ceˇ. Le awˬ leuˉ law k'o hehˆ puiˉ hk'aw hpaw gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ loꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui 输电ไฟฟ้า le chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le loꞈ la maˇ le yaˇ ehˉ duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ a loˬ hkiˇ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 输电ไฟฟ้า le dawˬ leh awˬ yeꞈ caˉ ve maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ loˬ le haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaˇ ehˉ law k'o awˬ shu dawˬ mawꞈ chi hk'e oˇ hk'e dawˬ k'o awˬ kiˇ yaˍ ve k'oˆ k'o lawˇ a nyi gaˇ ve le lawˇ a nyi k'o awˬ yeꞈ caˉ heˍ ve naˉ awˬ lawn k'o 输电ไฟฟ้า chi le awˬ yeꞈ heh jaˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ heh jaˇ ceˇ mehˍ le 输电 hk'aw hpfuhˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ yeꞈ heh ve ceˇ สารนิโคติน le 输电ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo keu maˇ jaˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ lawˇ a nyi ceh teˇ kaꞈ le caˆ heˍ la ve ceˇ k'oˆ ma awˬ yeꞈ caˆ e la ve naˉ le. Hk'e te leh 输电ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ ve le naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma keu maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ le. Chi teˇ hkui law k'o yaˇ ehˉ le teˇ hpaˍ naˉ yaˇ ehˉ mehˍ le awˇ taˇ ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ hiˇ chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ dawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. 输电ไฟฟ้า kaꞈ le online hpawˇ suh kaꞈ k'awꞈ haw leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ taˇ kaˍ te ve law ceˇ le. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 输电ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aw e maˇ cawˬ awˬ shaˉ e maˇ cawˬ te k'o le awˬ g'aꞈ chaˍ ve hk'a cawˇ e haˍ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o le 输电ไฟฟ้า te tawˆ la taˍ taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ, haꞈ lu diˬ lawˬ lawꞈ ceˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha le, laiˉ ceuˬ te leh yaˇ ehˉ geh awˬ taˇ kaˍ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˇ po miˇ chi awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi le. Luˬ ve seˆ ve neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo maˇ gaˬ la heꞈ htaˇ kaꞈ, neˉ hui awˬ pa awˬ e mawˬ leh le haˆ g'a ga tawˍ g'a ga faˍ ve law k'o, neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le สติ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ le. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le hpu cehˇ yehˇ leh yaˇ hu maˇ hpehꞈ mehˍ le. Yaˇ cawˬ a dawˇ ve law k'o, yaˇ le awˬ yanˇ g'a piˇ g'a ve hpu cehˇ loˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa awˬ e naꞈ uˉ te ve awˬ chawˇ te ve le k'aˉ lu teˇ geh te ve awˬ pa awˬ e tawˇ yaw laˇ ve, gaˇ guiˇ laˇ ve, k'uˉ laˇ ve, boˆ nyu laˇ ve chi teˇ hpaˍ loˍ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ cawˬ a dawˇ ve law k'o naˉ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ teˇ co e yaˇ ehˉ duˬ ehˉ geh lo le luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh lo loꞈ la chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a loˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ k'o ยาคลายเส้น dawˬ ve k'o naˉ le, awˬ caˇ awˬ ma cawꞈ naˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ k'oˆ loˬ naˉ le ยาคลายเส้น k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ jaˇ leh dawˬ maw ve law k'o le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ ve law k'o naˉ, zuhꞈ muiˉ ju ve le, nyi ma hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve naˉ, nyi ma beuꞈ ve naˉ, nyi ma beuˆ ve le. Hk'e te leh tzuhˇ piˉ maˇ tawˆ la ve ceˇ. A loˬ kawˆ jaˇ mehˍ. A loˬ chaw yaˇ chi dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ leh tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o tzuhˇ piˉ ve aˉ k'aꞈ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le teˇ nyi le le kaꞈ g'a piˉ tawˆ le aˉ k'aꞈ g'a zuhˬ baˬ cawˇ ve naˉ le ngaˬ hui caˇ keu chehˇ ve htaꞈ pa taw le tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'a tawˆ e tcuh ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ k'aꞈ maˇ zuhˬ tzuhˇ maˇ piˉ a laˇ k'o le g'uˇ piˍ kaꞈ uiˍ a laˇ ve mehˍ k'ai hpoꞈ ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ kaꞈ maˇ chehˇ sha mvuhˇ haw kaꞈ taˆ ve k'ai hteuˆ ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Aˉ k'aꞈ zuhˬ g'a ve tzuhˇ piˉ g'a ve chi lehˬ le ngaˬ hui teˇ nyi le le aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ zuhˬ g'a chehˇ ve law k'o chaw ngaˬ hui awˬ to hk'aw le g'uˇ piˍ hk'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le aˉ k'aꞈ zuhˬ g'a tzuhˇ piˉ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ maˇ zuhˬ tzuhˇ maˇ piˉ chi hk'e te a laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve k'o naˉ ยาคลายเส้น naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve law le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ ยาคลายเส้น chi teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve teˇ hpaˍ le hkehˇ la g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ e ve ceˇ le. Hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui nyi ma le beuꞈ ve naˉ le nyi ma beuꞈ ve le zuhꞈ muiˉ ju zuhꞈ muiˉ k'a gaˇ ve teˇ k'ai ve le. Hk'e te k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ kaꞈ maˇ cehˬ cehˬ k'ai leh mawꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ guˇ ve ceˇ le. ยาคลายเส้น dawˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw guˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o tzuhˇ piˉ kaꞈ le tzuhˇ piˉ maˇ tawˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui lehˬ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ jaˇ ve law k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui dawˬ maˇ jaˇ leh le dawˬ ve awˬ yanˇ maw ve law k'o awˬ laˇ suhˍ le awˬ shehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ ve yoˬ le. Awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ e ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ceh g'a dawˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ aˬ ma a tcuhˉ naˍ kaꞈ ยาแก้อักเสบ dawˬ ve ceˇ, aˬ ma a tcuhˉ naˍ kaꞈ le ยาคลายเส้น dawˬ ve k'o naˉ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve chi teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh awˬ gaˬ la la law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a lo a naˍ kaꞈ pehˉ jaˇ k'oˆ ma, te te k'o le, chi teˇ hkui lehˬ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, Covid a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leh le chi teˇ hkui pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve Covid a naˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le naˬ ve hpawˇ tuˉ k'o maˇ hehnˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le pehˉ daꞈ ve hpawˇ pehˉ daꞈ nga-e jaˇ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Covid kaꞈ hpehꞈ, tcuhˍ yehˇ lonˉ kaꞈ a naˍ kaꞈ hpehꞈ le, hk'aiˇ lonˉ a naˍ kaꞈ teˇ geh pawˇ hpehꞈ ve law ceˇ, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Laiˉ a naˍ teˇ geh pawˇ hpehꞈ a laˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tawˍ daꞈ maˇ g'a laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to le yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve law k'o, shu htaꞈ haꞈ maˇ puiˉ mehˍ le. Shu htaꞈ haꞈ maˇ puiˉ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ g'a haꞈ heꞈ ve yoˬ le. Neˇ hui awˬ to neˇ hui haꞈ puiˉ a laˇ k'o, haꞈ ve awˬ lawn shiˍ a laˇ k'o, shu htaꞈ kaꞈ neˇ hui haꞈ puiˉ k'ai ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a lo le chaw yaˇ kaꞈ nyi ma haw jaˇ law k'oˆ ma le, nyi ma haw jaˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, naˍ maˇ keu kuiˬ teˇ kaˬ ceˇ k'oˆ ma le, ปั๊มน้ำมัน naˉ le. Naˍ maˇ ca keu leh naˉ le, naˍ maˇ kaˇ g'aꞈ leh naˍ maˇ ca keu leh, kuˬ tawˇ yaw leh kuˬ hehnˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ปั๊มน้ำมัน awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve naˍ maˇ keu paˍ naˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, mehˆ hpfuhˇ beuꞈ suh beuꞈ kaˇ te leh hk'e te tawˇ yaw g'aˇ hteꞈ kuˬ huiˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, a laˬ hk'e kaꞈ yaꞈ daꞈ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o nyi ma haw ve naˉ, nyi ma haw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, tawˇ taˇ yaw a ceˇ, k'ai gawˬ e chehˇ a heꞈ ceˇ le. Neˇ hui leh awˬ nyi ma gawˬ a laˇ k'o naˉ le, beuꞈ ve kaꞈ yawˇ la laˇ k'o le, neˇ hui tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, maˇ hehnˇ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ beuꞈ jaˇ htaˇ law k'o lehˬ chaw yaˇ lehˬ le, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw k'o lehˬ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le, neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, awˬ lawn chi nehˇ ve kaꞈ le, awˬ lawn lonˉ cho hoꞈ hoꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Aˬ miˍ k'oˆ ve awˬ tsuhˆ jaˇ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ beuꞈ jaˇ htaˇ law k'o, taꞈ iˉ chehˇ a heꞈ mehˍ le. Tawˇ kaꞈ taˇ yaw a ceˇ, beuꞈ jaˇ htaˇ law k'o le, aˬ miˍ teˇ hkui nyi ma gawˬ lehˬ hpehꞈ a laˇ k'o le, awˬ yanˇ hpaˍ k'ai maw a laˇ k'o naˉ, chaw yaˇ kaꞈ beuꞈ ve chi kaꞈ le yawˇ yaꞈ la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ beuꞈ jaˇ htaˇ law k'o le, Facebook hpawˇ kaꞈ shu aꞈ diˇ shu aꞈ k'oˆ ve kaꞈ le, oˇ hk'e htaˇ k'o taˇ bvuhꞈ ceˇ, aˬ miˍ nyi ma gawˬ lehˬ hpehꞈ a laˇ htaiˇ bvuhꞈ keu ceˇ le. Facebook hpawˇ kaꞈ naˉ le maˇ heˆ kaꞈ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le awˬ lawn k'o, yaw k'ai peuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Mvuhˇ haw le mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chaw mvuhˇ haw hpehꞈ ve yoˬ. Leh ha tehˬ chi kaꞈ le awˬ mvuh ku maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ jaˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaw tawˆ la puiˉ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ha tehˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw yaˇ lehˬ beuꞈ puiˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ beuꞈ puiˉ ve chaw tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chaw le aˉ hpiꞈ lehꞈ ve naˉ le aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ te caˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ beuꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ beuꞈ jaˇ htaˇ le tawˇ taˇ yaw a ceˇ le nyi ma gawˬ leh beuꞈ ve hkeh la laˇ htaˇ le a yehˇ yawꞈ ceˇ le. Oˇ hk'e k'o le awˬ lawn chi hiˉ ve kaꞈ chi hu maˇ hpehꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ beuꞈ jaˇ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ ve law k'o leh le awˬ lawn chi hiˉ kaꞈ le awˬ lawn lonˉ chi hu hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ puiˉ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai leh le chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ le maˇ daꞈ law ceˇ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaw k'ai law ceˇ. A shu kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ pon teˇ dawˇ k'ai ve law ceˇ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui mehˆ suhˍ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ maˍ chehˇ ve le, ngaˬ kaꞈ daꞈ jaˇ biˇ lawꞈ jaˇ le nawˬ hui a maˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˆ ve htaꞈ mawˬ ve law k'o le, ngaˬ kaꞈ shu htaiˇ liꞈ bvuhꞈ ve naˉ, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, แบตเตอรี่ le, แบตเตอรี่ te tawˆ kuiˬ โรงงาน aˬ miˍ poˆ ve ceˇ, poˬ htoꞈ oˬ le, aˬ miˍ poˆ ve ceˇ mehˍ. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ naˍ maˇ jaˇ law, chaw suh ve 22 g'aˇ ceˇ, poˬ htoꞈ oˬ. Hk'e te leh chaw suh ve maˇ awˬ ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw hpehꞈ ve law ceˇ le. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo โรงงาน le, แบตเตอรี่ te tawˆ kuiˬ โรงงาน naˉ le, aˬ miˍ poˆ ve ceˇ, aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw hk'a peu-eˬ 22 g'aˇ suh ve law ceˇ le. เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ hpawˇ ceˇ, maˇ awˬ ve le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw law ceˇ mehˍ le. Nuˇ viˇ le ฮวาซอง le จังหวัดยองกี k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ, เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh le, 22 g'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ chaw le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw law ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw 18 g'aˇ law ceˇ, Laˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ g'aˇ law ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o le, hk'a teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ maˇ yuˇ g'a heꞈ ceˇ le. Poˬ htoꞈ kawˆ jaˇ. โรงงาน chi awˬ hk'aw lo chaw 100 g'aˇ hk'e chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma kanˉ te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o 78 g'aˇ chi awˬ hpaw tawˆ la gaˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ leuˉ law k'o hpaw tawˆ la maˇ gaˬ leh le, โรงงาน แบตเตอรี่ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ leh le, chaw hk'a peu-eˬ 22 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le โรงงาน awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ yehˇ ve kanˉ te kawꞈ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le teˇ hpaˍ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te k'ai le. Chi hk'e le le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpfuhˇ ca hpehꞈ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ awˬ to maˇ chehˇ aˉ kaꞈ le awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve miˇ yaˇ nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, hpu diˬ ehˉ teˇ diˬ g'a tehꞈ aˉ piˇ sheˍ le. Nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le hpu teˇ diˬ ehˉ g'a ve law k'o le, nyi ma luˬ kaꞈ a ciˉ hkeh ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ ve law k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, kanˉ ga caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ a ve hk'aˇ suh liꞈ maꞈ a hkawnˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh k'ai mehˍ le. Ca hk'awˇ k'ai ve teˇ hpaˍ taˇ te le. Ca hk'awˇ k'ai leh le luˬ ve seˆ ve chi hk'e ca hpfuhˇ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ga daꞈ maˇ g'a ceˇ le. Mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ ga daꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Nawˉ มองโกเลีย mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ mvuhˇ yeˬ g'awˬ laˬ ve ceˇ peuˬ laˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ hkui a ngeu k'a ve ceˇ mehˍ kaꞈ jaˇ ve naˉ le. A ngeu k'awꞈ k'a ve ceˇ chi มองโกเลีย mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh teˇ hkui teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ kaˆ suh ve ceˇ le. Poˬ htoˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hpaˍ shaˍ le, ngaˬ hui bon yaˇ law k'o le, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve ceh tiˉ yoˬ le. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ le g'aˇ va maˇ g'a law mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le maˇ hpehꞈ jaw maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh na la ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. YouTube hpawˇ teˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh loꞈ la ve suhˍ ha leh suhˍ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ ve law mehˍ awˬ bon jaˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Aˉ mehˍ aˉ k'o teˇ hinˉ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ k'awꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ chi teˇ hkui suhˍ ha leh hiˉ chi g'aˇ taˆ la law le awˬ bon te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ a ciˉ g'a ga nyi a laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ law k'o, nuˇ awˬ huiˍ co puˇ awˬ liˇ meh suhˉ awˬ naˉ bon yehˬ suhˉ chi a kawꞈ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ, kanˉ te huiˍ leh mawˇ pfuhˇ hehˇ jaˇ ve le, cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le yuˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ cawꞈ g'awˬ naˬ laˇ ve k'oˆ ma poˬ htoˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ shaꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ piˇ ve, a loˉ yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a cawꞈ naˬ jaˇ k'oˆ piˇ ve, hpehˇ yawˇ a ciˉ bawˆ sehˉ a k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ a hk'awꞈ nawˉ le, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ leh yiꞈ ca leh zuhꞈ muiˉ k'a leh nawˇ la leh k'ai te a laˇ ve mehˍ. Le hkehˇ a law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hkehˇ a law mehˍ le yehˇ a nyi le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hkehˇ a k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o maˇ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o yehˇ a nyi mehˍ le. Chaw awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve hkehˇ a law mehˍ le, hkui tcuhˉ k'o naˬ ve awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le, hpehˇ kaꞈ hpehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ maˬ law k'o uˉ k'oˍ muiˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le, kaˇ bvuhˆ puiˉ ve le, chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a law mehˍ le. Chi kaꞈ puiˉ cheꞈ ve maˇ k'oˆ piˇ g'awˆ cheꞈ ve tzuhˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ a law mehˍ le. Ngaˬ heh hk'aw k'e k'o chi pfuhˇ a ve mehˍ, miˉ chaw hk'aw a ma te leh k'o puiˉ cheꞈ k'o haˆ sehˉ piˇ a k'o le, maˇ g'a gaˆ k'oˆ ma maˇ g'a k'ehꞈ awˬ kuiˉ maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ca tzuhˆ puiˉ kaꞈ le sehˉ yiꞈ piˇ a k'o hkehˇ a law mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˬ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve, uˉ k'oˍ diˆ naˬ ve migraine k'oˆ ve naˉ le, teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkehˇ a le. Saˍ leuˉ leh chaw k'awꞈ tcuhˆ peuˬ naˉ le, sehˉ yiꞈ leh awˬ le, nyiˉ piˇ a k'o le, uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le migraine te ve teˇ hpaˍ hkehˇ a mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi law k'o huiˍ co puˇ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve le comment loꞈ la taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw a shaˍ naˉ maˇ lo, teˇ naˍ riˍ naˍ uˉ te chi maˇ nga law mehˍ. Le, awˬ hawˉ g'awˬ taˆ la le, เสระ caꞈ k'aw กะเล caꞈ bon le, นภา สาวนี le caꞈ k'aw ธิตา le, พอลลี่ ประพันธ์ ดอคำ le caw kaꞈ le, ทวี JM นามิ DH le, le kaꞈ toˇ awˬ ha piˇ taˆ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la maˇ law hk'e te leh hpehˇ yawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi mawˇ maˇ g'a feu laˇ mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw le hpawnˬ daꞈ e ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a k'oˆ ma le. Hk'e te leh yaꞈ nyi mawˇ shaˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ teˇ pawˆ tiˉ feu laˇ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi mawˇ shaˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ sheˍ le. Shawˉ pawˍ teˇ pawˆ tiˉ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ mawˇ shaˍ loꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o le hpu kaꞈ feu laˇ oˬ ve mawˇ maˇ g'a feu laˇ e le. Yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ mvuhˇ hpeuꞈ e ve le mvuhˇ hpeuꞈ e laˇ ve le yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e leh mawˇ maˇ g'a feu laˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ teˇ pawˆ tiˉ feu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le comment taˆ laˇ ve k'awꞈ nyi haꞈ le Facebook hpawˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ hpaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon jaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ viˉ ma na shaˉ k'o leh tawˇ yaw puiˉ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon jaˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ he ha k'oˆ leh le, naꞈ uˉ te ve a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Le naꞈ uˉ te ve a yiˇ uiˍ jaˇ le. Naꞈ uˉ maˇ te daꞈ k'o maˇ na g'a daꞈ le. Maˇ na g'a daꞈ k'o yaꞈ daꞈ beuꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o naꞈ uˉ te ve chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ maˇ la tuˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ mehˍ. นพดล k'oˆ leh le, นพพล law le daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'o suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ le laꞈ naw peuˬ ehˉ le feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. le hpui yehˇ ehˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, g'aˆ yehˇ ehˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, mawꞈ yehˇ ehˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo aˉ paw hawˉ suhˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ feu laˇ law le, aˉ paw suhˍ leh k'oˆ gaˇ ve heˉ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh le Facebook fan page hpawˇ คลิป teˇ hpaˍ te taˆ ve law k'o le, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ g'a ga คอมเมนต์ laˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ a ciˉ g'a ga piˇ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le le. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.